Кое-что тони кислый горсе тони кимлион харды не хамыгин. Эти курду хамсахна сахасирны чатенгри тахаран туран, бу хамсахнга ханлас лухунжона тора туран халбакка кюхтахты каталлар. Сеттуне кимлион хамыне сахабистирин отутчуету лухна локтахтурун аксаннер гертуме питтер. Олунгрине юн покруске корат, агам састажона вонна Иван Михайлович Яковлеватадан бастыгыни мэдда гортоскулы хэтти сакылахын вернечте лайны солдатап камыгы кыттыстылар. Сүргелерін көтіктілер. Букеннегенге хурдан жарыктар болдулар. Жоннор тоже якына эдер ичтен билеген рукуддук. Онан манан эти жаллыга агаята. Жоннор хасада турандар жарыктар болган эреллер, бейлерин дуру бейлерин көрүнөллер. Тоже дуру бей ки үлөтүгөр да ситигиле онна канна баарар, бейде ханаата даны күйүрөр. Он эти үрү бар. Үрү такыбыта кыйы хеттон иккилгер Хеттон 2 миллион камыны, камыгын дейін, беге сақайырын ұтчаттыра, әдеттіра, үңірі тағарбыттыра. Эте же үшуге үңірі. Иван Михайлович Яковлева атынан бастығын емелді орта школы әттіс қылайын өріне әшіті лайны солдатып, олыққа көкті өкке. О школаға ұлысқа оны ағын республика тағымнақ араз тәрәхінлерге көкті өкті күттір. Әбәлінің тәңгі жөні күтті қамысыл жерін күрістіп. Мен хеттис А класс көрнен, покроски бастыгын емелді орта школы тәр. Тустуынан күшке жарықтынауын, хасырда айтаққан хүйревен. Онна бұ ұлығы ей, хеттон 2 ғылығар, әйлербін, қос әйлербін ұнуаққауын, бұ бүгін таққамын қамтым. Ұлығы ей, хеттон 2 ғылығар. Улуу кайы сыла ыраттыр-ыраттан истаган айы, ол кара улак кайы күнүн өрүтүн өйдүбүле жон сергеюгер санаатыгыр өссө күн үтүен көлөнөттөн көлөнөгө берилленер. Уйбан Югуров, Александр Юрков, Сакы телевидениете, Кагалас Ууга.